Mae'r Criw Mentrus yn chwilio am ysgolion mwyaf Mentrus Cymru. O gynnyrch cartref i gwmnïau ffilm, rydym wedi gweld y cyfan. Mae cymryd rhan yn her y Criw Mentrus yn rhoi cyfle i blant oed ysgol gynradd ledled Cymru datblygu sgiliau entrepreneuraidd, fel gwaith tîm, llythrennedd a rifedd mewn ffordd hwyliog a ryngweithiol. Mae hefyd yn datblygu uchelgais, menter, creadigrwydd a masnachu maesegol gan gefnogi 4 diben y cwricwlwm newydd yng Nghymru. Mae cofrestru nawr ar agor ar gyfer eleni, a dyma'r dyddiadau allweddol sydd angen gwybod amdanynt. Unwaith y byddwch yn cofrestru, byddwn yn e-bostio eich pecyn mynediad ynghyd â bathodyn digidol a thystysgrif atoch ar gyfer ei hargraffu a'i harddangos gyda balchder. Os ydych yn anfon llun atom fel rhan o'ch cais, byddwn yn ei ychwanegu at ein oriel ysgol Mentrus ar wefan y Criw Mentrus. Ac fe fyddwch yn cael eich cynnwys yn awtomatig yn ein raffl fusol. Felly, efallai byddwch hyd yn oed yn un o'r enillwyr lwcus. Ydych chi'n meddwl bod gan eich ysgol yr hyn sydd ei angen? Ewch draw i llaw.cymru/y Criw Mentrus i ddarganfod rhagor a chael mynediad i ystod eang o adnoddau yn ymwneud â'r cwricwlwm newydd i Gymru. Felly pam yr oedi? Rhowch gynnig arni heddiw!